Karai mungga hte ndai zawn hkrum tsup ahkaw ahkang shabyin hpajang da ya ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Masha tai ai shani kaw na ndai ten du hkra, tinang a myi sha hpe zawn makawp maga nna, woi shadu wa ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga ga. Matut na shawng lam a matu Karai Kasang gaw anau ni hpe aten shagu ga shaga nga ai, shadum jahprang nga ai, lam matsun nga ai. Dai ni anau ni kalang bai gaw gap la na chyum mungga gaw, Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 15, kaji 57. Anhte a Madu Yesu Hkristu a jaw e anhte hpe awng padang jaw ai Karai Kasang chyawm gaw, a nga u ga law. Na la lu sai Karai mungga gaw anau ni hkum ngau shagu hpe ga shaga ai hte chyoi pra ai Wenyi gaw jahpaw jahtoi ya nga na sai. Yak hkak kyin dut ai prat ladaw a kata hta, Karai Kasang jaw ai chyeju n-gun atsam hte, shi hpung shingkang arawng sadang a matu mai kaja ai amu ni hta daw jau nga lu ga ai. Shi a chyeju re, Karai Kasang a mauhpa magam amu gawn dan sharawng ai hte gawn dan lu ai, Yesu Hkristu a marang e awng padang jaw ai Karai Kasang a kashu kasha ni tai sai sakse rai nga ga ai. Dai majaw, anau ni gaw Karai Kasang a matu asak hkrung na ahkaw ahkang lu ai ni, sakse hkam na ahkaw ahkang lu ai ni re. Asak hkrung jahtum ai ten du hkra, Karai Kasang a maga tsap ai, Madu Karai a sakse tai na ahkaw ahkang lu ai, awng padang a kashu kasha ni rai nga saga ai. Shadrak, Meshak, Abednego hte wanhtung de kabai bang hkrum, asak hkrung jahtum ai ten du hkra, Karai Kasang a maga kap ai hte n hkye la dam tim, nang shadun da ai ja sumla hpe nawku na ga ai n rai, chye nga u, nga nna sak hkrung jahtum hkam ma ai. Shanhte hpe wanhtung hta hpai bang ai ni pyi wan nsa galip nna si mat ma ai. Shanhte gaw dai wanhtung kata kaw naw matut hkrung nga lu ma ai. Shanhte a shawng na asak gaw wanhtung mahka kaw htum mat sai rai nna, matut hkrung taw nga ai asak gaw, Karai Kasang e bai jahkrung ai asak she rai mat sai. Dai gaw awng dang ai asak rai nga ai. Dai ni na ku tsun ga nga jang gaw, Yesu Hkristu a marang e anau ni bai lu da ai asak rai nga ai. Sakse gaw marai masum bang dat ai, rai tim marai mali rawng taw ai. Daniela daw kaba 3 kaji 25 hta, dai marai langai gaw Hpara kasha nsan nga ai, nga ai. Dai hpe English Chyum laika King James Version hta bai wa yu shaloi gaw, "The form of the fourth is like the Son of God." Mali ngu na wa gaw Karai Kasang a kasha zawn san nga ai, nga ai. Karai Kasang a kasha ngu ai gaw Yesu Hkristu rai nga ai, n rai a ni? Yesu Hkristu gaw anau ni yawng a awng padang Madu re, si ai kaw na bai hkrung rawt nhtawm, shi gaw sumsing lamu a daru magam a tingnyang hkra maga de wa dung nga nna, chyoi pra ai arai ni hte amu gun hpai ai wa tai nga ai. Hebre daw kaba 8 kaji 1, 2 hta shing nga tsun da ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a jaw e anhte hpe awng padang jaw ai Karai Kasang chyawm gaw, a nga u ga law, nga nna hkawn hkrang ai kasa Pawlu gaw, Roma htawng rawng nga ai shara kaw na nan, Hpilipi mare na hpung masha ni hpe n-gun jaw ai ga tsun lu ai. Dai gaw, dai Madu hta tutnawng e kabu gara nga mu, bai ngai tsun nngai, kabu gara nga mu, Hpilipi daw kaba 4 kaji 4. Hpa majaw kabu gara na rai ta? Awng padang a kashu kasha ni rai nga saga ai majaw le, matut nna Ga Shagawp daw kaba 17 kaji 22 hta mung, kabu gara ai myit, hkam kaja ai tsi rai nga ai. Gawng run ai chyawm gaw n rut n ra hpe jahkraw kau nga ai. Dai ni Hkristu a marang e myit mu myit hkut kabu gara ai ngu ai gaw, dai ni na ten hta byin nga ai ana ahkya kaw na lawt na, hkam kaja ai tsi re ngu nna anhte hkam la shara, hkam la mai nga ai. Dai majaw, kabu gara chyeju shakawn nga ga, Hkristu Yesu a marang e awng padang a kashu kasha ni rai nga saga ai hpe myit mu myit hkut ai hte matut nna Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung nga ga, ngu nna n-gun atsam woi la nngai law. Bai hkrum ga.